Pennod 3, Doi Gyfaill. Yn yr un goedwig lle y cymerodd y digwyddiad eu coffawyd le ac ar yr un diwrnod yr oedd mynteu fechan arall o ŵyr arfog yn teithio yn hamddenol. Nid oedd eisiau cymeryd ail olwg arnynt i ddeall mai rhufeinwyr oeddynt hwythau, pe na byddai ddim arall yn eu hynodi, yr oedd yn harfwisgoedd yn ddigon i'w gwahaniaethu oddi wrth y Cymry ymddibennent amddiffyniad oddi wrth ergydion y gelyn yn eu tariannau bychain a'u clefyddau byrion yn unig, heb dybied yn angenrheidiol i wisgo arfwisgoedd o gwbl. Yn arwain y fentai yr oedd dou ddyn o ymddangosiad urddasol. Byddai llygaid cyfarwydd â phobl. Gwisg ac arferion yr oedd hon yn nodi y ddoi allan ar unwaith fel pendefigion rhufeinedig, ac felly yn wir yr oeddent. Hannai y dau o deuluoedd mwyaf urddasol Rhufain a dalient yn ar swyddi yn y fyddin Rhufeinig oedd wedi bod bellach am rhyw bum mlynedd yn ofer yn ceisio goresgyn Ynys Brydain. Ni fedrai y fyddin gref ddisgybledig wedi'r cwbl dangos fel ffrwyth pum mlynedd o ymdrech galed, ond meddiant o'r rhan ddeheuol o'r ynys, ynghyd ag ambell i dref gaerog hwnt ac yma, ofynnent warchoglu cryf yn mhob un ohonynt i'w cadw rhag syrthio yn ol i dwylaw y Cymry beiddgar a di-ildio gystadlent y tir gan wrth gam a'r Rhufeinwyr. Yr oedd y ddau flaenor yn ddynion cydmarol ieuanc, o bosibl o'r pump i'r deg ar hugain oed, ac ymddangasant ar y telerau goreu a mwyaf cyfeillgar â'i gilydd. Gwisgai un ohonynt wedd dra drifrifol, a theithiai ymlaen â'i ben tua'r llawr, a phan godai ei ben i fyny i wneud sylw o ryw grybwylliad mwy bywiog na chyffredin o eiddo ei gyfaill a'i gydymdaith. Meddai ei lygaid yr edrychiad pellennig hwnnw arddengys bob amser fod y meddwl wedi ehedeg yn ymhell. Yr oedd y llall yn dra gwahanol, yn fywiog, siaradus, a llawen. Ar ôl taflu rhagor nag un edrychiad tra anfoddog ar ei flaenoriaid, cymerodd un o'r milwyr o'r diwedd galon i agosáu atynt. O ryngedbodd i chwi, pendefigion urddasol, ebe fe. Y mae y gwir yn dechreu temlo yn lluddedig. Os nad oes gwahaniaeth gennych, ai nid dymunol fyddai i ni aros a gwersyllu? Yr oedd yn tybied fod yn y fan hon le cyfleus a chymwys. Mae yma ddigon o goed at gynneu tân. Rhydd y coed ganghennod yma gosgod dymunol, a chlywaf sŵn dyfroedd gerllaw. Wel, o'm rhan fy hun, ni waeth gen i na pha le na pha bryd, ebe'r ieuangaf a'r mwyaf bywiog o'r ddau flaenor. Beth dywed di, Salust? Eh? gofynnai Salust, gan godi ei ben ac edrych yn hurt yn llygaid ei gyfaill. Beth sy'n bod? Torrodd y llall allan i chwerthin. O, brysur, Salust, ebe fe. Mae rhywbeth rhyfedd wedi dy fethiannu heddiw. Mae dy feddyliau yn cwrdo yn bell. Wel, beth yw'r drafferth yn awr ynte? Gofynnai Salust drachefn. Beth sy eisiau? Gofyn yr oeddwn, O Salust, ebe'r milwr, a fyddai yn dewisol gennych i ni wersylltu yn y fan hon? Mae yma bob cyfleusterau angenrheidiol ac y mae y milwyr yn lluddedig ac yn newynog. O'r gorau, ebe Salust, rho orchymyn ynte i wersylltu. Cynneuir y tanau, gosodir y gwylwyr, a pharatoir y bwyd. Gyda moes grymiad parchus trodd y milwr at y gyfeillion i roddi y gorchmynion angenrheidiol, ac yn fuan yr oedd pob un yn brysior wrth ei orchwyl, rhai yn casglu coed tân, eraill yn cyrchu dwfr o'r nant risialog gerllaw, ac eraill drachefn yn paratoi rosbrennau ar y rhai i hongian y cig i'w rostro tra y rhodiai y gwylwyr yn ôl a blaen oddeutu'r gwersyll, neu a safent, gan fwrw eu pwys yn erbyn boncyff enfawr rhai o gewri y goedwig. Tra yr oedd y trefniadau a'r paratoadau hyn yn cael eu gwneud, ymaflodd Sallust am wraig ei gydymdaith ac a'i harweiniodd i lecyn glas gysgodol o'r neilltu, gan ddywedyd, Tyred, Pudens, bydded inni fwrw ein pwys fan yma tra bo'r milwyr yn paratoi, byddwn fan yma allan o'u sŵn. Nid wyf yn tybied, atebai yr hwn a gyrfachid dan yn enw Pudens, y gwnai cymaint o ddwrw ag a fedrent wneud, lawr o wahaniaeth i ti. Yr wyt wedi bod yn hynod o glust gyfan hyd yn hyn fodd bynnag. Nid oedd bosibl cael nemawr i ar gennyt ar y daith na modd cyffroi dy sylw at ddim. Ai Pudens? gofynnai Sallust. Ni wyddwn fy mod wedi ymddwyn mor anfoesgar. Peth hynod hefyd fy mod yn medru cau fy nghlustiau yn erbyn dy ffraethebion di. Ffraethebion ai peidio, deuthum yn tycio, ebe Pudens. Ni chefais yn fy mywyd wrandawr mwy difater. O brysiwr, beth all fod wedi dyfod drosod? Wel, a dweud y gwir, yr oedd fy meddwl iei a'm calon ym mell iawn oddi yma. Am ba le, tybed? gofynnai ei gyfaill gyda gwên. A oeddet ti yn meddwl am fyneddysau brydferth Rhufain, y rhai a aferent dy gael di yn wasanaethwr mor ufudd? Na, yn sicr ni ddaeth yr un ohonynt i'm meddwl. atebai Sallust. Yng ngwersyll y Brythoniaid yr oedd fy meddwl, ac am wn i, yno y bydd. Nid wyf yn tybied yr â yr atgof am fy ngharchariad yno byth o'm cof. Pw, pw, ebe Pudans, na chymer yr anffawd gymaint atat, Sallust. Beth os dygwyddodd i ti gael dy orchfygu unwaith mewn siawns gan ryfeddu y gelyn, nid yw hynny yn un cywilydd i ti. Y mae'n ein blaenoriaid mwyaf urddasol, ie, yr anfarwol Julius ei hun cyn hyn wedi gorfod cydnabod grym a medr rhyfelgar y Brydenaid yma. Nid cymaint hynny, ebe Sallust. Yr wyf yn barod i ymostwng bob amser i ffawd rhyfel. Nis gall y duwiau wenu bob amser ar fy arfau. Chwarae teg iddynt hefyd, ebe Pudens. Maent wedi gwenu lawn cymaint ar arfau dysglaer a braich gref Sallust deuwr ag ar eiddo unrhyw bendefic Rhufeinig yn yr holl lengoedd. Ni waeth beth am hynny, ebe Sallust, yr oedd yn diolchgar i'r duwiau am ei ffafr yr amser a aeth hebio, ond mae yn amheus gennyf a gaf galon ond hynny i fod mor hyf yn ngwyneb yr Prydenaid eto. Wel, beth yn awr? gofynnai Pudens. Gellid meddwl wrthyt dy fod wedi cael dy niwedio yn enbyd ganddynt. Dywed wrthyf, a gefais di dy glwyfo ganddynt? Do, ebe Sallust, i'm calon. Beth, llefai Pudens mewn syndod, dy glwyfo i'th galon? Na, amhosibl yw hynny hefyd, neu ni fuaset yr awron yn fyw, ond os cefaist dy glwyfo yn drwm, fel yr awgrymu, yr wyt wedi bod yn feius iawn i gadw hynny oddi wrthyf. Maddau i mi, Sallust, annwyl, am fy ysgyfynder, am ddiffyg ystyriaeth. Ni wyddwn dy fod yn dioddef dan dy glwyfau. Ofnwyf dy fod wedi gwneud cam â thi dy hun wrth dal i fyny cyhyd. Gad i mi alw yr hen Chiricus. Mae ef, ti wyddost, yn hynod lladdehau. Gyda thrin clwyfau. A neidiodd Pudens ar ei draed gyda'r amcan o frysio i alw y llawfeddyg. Ond yr oedd Sallust erbyn hyn yntau wedi llwyr dyffroi. Neidiodd ar ei draed mor gyflym a'i gyfell ac ymaflodd am fraich Pudens gan ddiwed dan chwerthin. Na, na, Pudens, tyrd yn ôl, fedra yr hen Chiricus er fy hyddysg a medrus yw efe wneud ddim i'm harcholl i. Eistedd i lawr eto, a gwrandaw tra yr adrodwydd y helynt i gyd wrthynt. Rhwng bodd ac anfodd, caniataodd Pudens i'w gyfaill ei dynnu yn ôl i ail eistedd yn y man o'r hwn yr oeddent newydd godi. Edrychodd yn ddifrifol yn wyneb Sallust, llygaid yr hwn oeddent yn awr yn dawnsio gan chwerthiniad mewnol. Yr oedd gweled hyn ar wynebpryd dyn oedd newydd dywedyd ei fod yn credu ei fod wedi ei glwyfo i'w galon a'n gwneud i Pudens am bron ofni fod ei gyfaill Sallust wedi ymadaw â'i synhwyrau. Wel, Pudens, ebai Sallust, gyda bod ei gyfaill wedi eistedd drachefn wrth ei ochr ar y glaswellt. Gwyddost i mi gael fy nghymryd yn garcharor? Do, gan y paganiaid yn waraidd yna, ebe Pudens. Boed i'r duwiau ei melltithio. Na, na, cymer bwyll, meddai Sallust. Yr oedd yn ynne, fel tithau, yn arfer edrych arnynt yn y golau yna. Ond, yn ystod fy nghyhariad, cefais oleuni newydd arnynt, ar eu dull o fyw, ar eu hegwyddorion, ac ar y gwladgarwch dwfn blanedig yn eu calonnau, sydd yn gwneud iddynt ymladd fel llewod dros eu gwlad a chystadlu pob modfedd o dir a'n heryrod ni. Yr wyt yn fy synnu, ebe Pudens. Rhaid fod rhai o'i dorwyddion wedi defnyddio swyn gyfaredd i'th dyllu. Gwn fy mod dan effeithiau swyn gyfaredd, ebe Sallust. Gwyddwn hynny wrth dy ddull, llefai Pudens, ac yna rhaid brysio i gael cymorth un o offeriaid sanctaidd Isis i wrthweithio ei dylanwad a'th arfer dithau. Na, na, ebe Sallust, dan wenu, nid oes yr un offeriad all wrthweithio y swyn wyf dano. Yr wyf wedi myglwyfo i'm calon. Ac eto, ni chaniatai i mi yrru y chirurgus atat i drin dy glwyf, ebe Pudens. Mae yn rhy dwfn, ebe Sallust, i'r un chirurgus fedru cael gafael ynddo. Nid oes ond un a all wella fy glwyf. Wel, mynnaf yr un hwnnw pe gorfodid fi i deithio a chwilio y byd amdano, ebe Pudens. Dywed, pa le y mae i'w gael? Nid oes ond yr un a'm clywodd a all fy iachau, ebe Sallust. E? ebe Prudence. Clywais ddywed fod blewyn ci cynddeiriog yn feddyginiaeth i'r neb a frathir ganddo, ond ni chlywais o'r blaen am beth fel hyn. Ond dywed, pa le y mae i'w gael? Anwersyll y Brythoniaid, ebe Sallust. Wel, myn y duwiau, af at yr anrhydeddus Aulus Plautius ei hun, a desyfaf am leng ganddo. Ymosodwn ar y paganiaid yma, a dygwn y meddyg, neu y dewin yma, pa beth bynnag yw, yn garcharor atat. Ofer fydd y gwbl, ebe Sallust, os na ddaw yr wirfoddol, nis gall wneud lles. Wel, o bosibl y temptia arian ef iddo fod. Os felly, gwerthaf yr oll a weddwyd er cael modd i'w dalu am dy wella. Gyfaill Pudens, yr wyf yn gwybod dy fawr gariad tuag ataf, fy mwy na brawd. Maddau imi am guddio y peth cyhyd oddi wrthyt. Dynes a'm clywodd. Beth? gofynnai Pudens eto heb ganfod y dirgelwch. Clywais yn wir fod weithiau y benywod Prydeinig yn rhyfelio ochr yn ochr â'u gwŷr yn y frwydr, ond ni wyddwn o'r blaen eu bod mor fedrus yn trin arfau. Taenodd gwên dros wyneb Sallust, a dywedodd, Paham i'm gorfodi i ddweud fy meddwl yn aneglur? Arweiniodd y chwarydd Clotho Lachesis ac Atropos fi i wersyll y Brythoniaid. Yn carcharor dan fy rhwymau, ond yr oeddwn yn fwy rhydd yno yn fy rhwymau nag ydwyf yma yn fy rhyddid. Edrychai Pudens gydag amheuaeth ar wynebpryd ei gyfaill, yr hwn a drodd ei wyneb ffwrdd, gan ychwanegu, Cyfarfyddais yno â dynes. Na, duwies, dylaswn diwedd llygaid gleision yr hwn a'm clywfasant i fy nghalon, ac o swyn yr hon Nis gall neb ond y Fanon dlos ei hun fy rhyddhau. Gwenodd Pudens yn ei dro, a dywedodd, A ydwyf fi i ddeall trwy hyn nad yw dy dolier wedi'r cwbl ond yr hyn a alwa dynion a'n gariad at ferch? Ie, ebe Sallust, cariad at ferch y gelw dynion ef, ond addoliad duwies yw gennyf fi. Ar hyn, torrodd Pudens allan i chwerthin. O, Sallust! ebe fe, a minnau yn ofni dy fod mewn gwirionedd wedi dy glwyfo, neu yn dioddef dan swyn gyfaredd yr hen dderwyddion yna. Ac wedi'r cwbl, dim ond llygaid gleision merch un o'r Brydeniaid barbaraidd yma. Onid wyf yn dwedyd iti mai duwies ydyw? ebe Sallust. Duwies y gallwn ei haddoli nos a dydd. Twt, na fydd ffôl, ebe Pudens, byddwn yn dychwelyd i Rufain yn fuan, a chei yn blith Boneddasau wrthddysol y dinas honno lawr yn mwy teilwng o sylw a serch na'r Gymreiges farbaraidd yma. Pe chwiliwn y byd drwyddo i gyd, ni chawn byth mo'i chyfatal, chwaethach ei rhagorach, ebe Sallust yn benderfynol. Pw! Byddi wedi ei angofio cyn pen tridiau, ebe Pudens. Na, wnaf byth, ebe Sallust. Pe gelled ond ei gweled. Merch ydyw i'r pennaeth Prydeinig. Gelwir hi, yn eu hiaith hwy, Eurgain, yr hyn a olyga yr air prydferth, ac mae ei gwallt yn goron euraidd gyll ei phen, yn brydferthach na'r un goron wisgodd y Medodres erioed. Dywedaf i ti, Pudens, pe gellet ond ei gweled fel y gwelais i hi, ei gwynebpryd yn dosturi i gyd am fy nghyflwr caeth, a'i dwylaw tyner yn trin fy ngwlyfau, na fedret yn dy fyw lai na rhoddi dy galon yn gyfan gwbl iddi. Ha, ha, ha! chwarthai Pudens. Na! Does yr un dynes dan y nefoedd fedrai dylanwadu arnaf fi fel yna. Ni wyddost ti mo hynny, ebe Sallust. Bum inne mor anghrediniol â tithe am swyn benyw, ond rhaid oedd i mi gydnabod ei gallu pan welais hon. A phwy a ŵyr? Fe allai y dug y tyngadesau dithau i gyfarfod â'i chyfelyb yn fuan. Dyged hwy a'i gwresaw, ebe Pudens, ond heriaf hwynt na hithau i'm gwneud mor wallgof am dani ag wyt ti am yr eigra yma. Na fywyd i ti ryfygu, Pudens, ebe ei gyfaill. Pwy a ŵyr nad o fewn corff y dydd yma y cyfarbyddi dithau a'th dyngedfein? Cyn y gallai Pudens ateb, dyma un o'r milwyr yn brysio i fyny, gan ddweud, O rhynged bodd i'ch urddasolion. Mae gennym le i dybied fod eraill yn gwersyllu heb fod yn nepell. Mae un o'r gwylwyr yn adrodd darfod iddo weled colofn o fwg uwch y coed fan draw. Gall mai ein gelynion ydynt, ac mae yn gweddu i ni fod ar ein gwyliadwriaeth. Dywedi yn iawn, ebe Sallust, gan godi ar ei draed, gorchymyn i'r milwyr fod ar eu gwyliadwriaeth dan arfau, a danfon un neu ddau allan i weled a fedren ganfod rhywbeth. Gyda hyn dyma ysgrech uchel yn dyfod o'r pellter rhwng dail y coed. Syllai Sallust a'r milwr ar ei gilydd mewn syndod. Ond llamodd Pudens ar ei draed, gan grio allan, Myn y duwiau! Llais dynes yw! Ac heb aros gymaint ag ennyd, tynnodd ei gledd, a rhuthrodd tua'r cyfeiriad o'r hwn y daeth yr ysgrech. Ha Pudens, a oeddet ti, mai rhuthro i gyfarfod dy dyngedfein oeddet?